Guys, chwng tabuk oro kisa chicken pokora rok chana han nai tongmani. Tabuk oro kisa naina naimani 150 po mo logole nai manglak oro kono kisa naiyano. Ani kandro batam tongsa. O ma pura bwkha jaga kwrwi kha iko lama odek modek ma bathak sio. Iko pocket ni mobile bahai khe jani kwlaiwi. Hello, khe tabuk hwnkhe chwng town o thang tonglaio. Iko yang naidi logi sobo. Hwnkhe tamo manwi rokno amo norokno phunukgwn do. Hwnkhe chwng gari bai se hai sio tamni hwnkhe phaikha, scooty bai no phaikha town jora to. Hwnkhe yango hwnkhe double helmet kwrwi hwnwi hwnkhe gari bai phailaikha ta. Hwnkhe traffic police rok tong bwla khe amoni bagwi. Hwnkhe double helmet kwrwi khe ba ulo manjagwi. O tabuk tom tom rok bai thangmani chwlai phano double mar wan bwle manjak kha khe to. Hwnkhe hai hwnwi no ta. Hwnkhe tabuk thangwi norokno phunuknai paiphuru rok nai tongdi. Hwnkhe tabuk gari jam wng mang mang ler suka. Hwnkhe sokphaina kasuka tobo jam wng tei tei phano kolom suka pura. Hwnkhe phunukgano norokno nai tongdi. Mane vlog khaide khaide tamni kok sana se nervous kahai wng sio. Saya balogwi samani bwla tamni kormoto kormoto wng ta se town o buini bwskang khe ba tamo lachima hai no kisa. लेकिन एक second. Hwnkhe ta khe okholai him tonglaikha. Hwnkhe yang naidi. Sukuntola. Sukunutola o. Hwnkhe ri naigina bisi mall rok le nai manglak. Nono phunukma phunukgano borok bangkha khe phunukma manglak hai phano. Tabuk oro kisa naina naimani 150 po mall rok le nai manglak oro kono kisa naiyano. Ani kandro batam tongsa. Hwnkhe nawi phaikha iko packet o khaitokha mane packet o daitokha ta. Hwnkhe tabuk khai Bag Bazar o haphlaikha. Hwnkhe manwi rok kisa na naimani. Hwnkhe nai tonglaikha. Iko bo khai glass rok nai tong. Tamo mukti rok. Bwrwi rokni bag mamang obo naigede. Iko. Yang kha mukti mamang. Nang kha oro tongnai ja dogano? Mall o tongnai ja? Ang bui tongkha. Siliguri. Hwnkhe naijak naijak tei sinajak khe bwkha oro. लेकिन एक second. Hwnkhe oro ni chwng tabuk okholaina se. Hera na? Hwnkhe ta khai yang Bag Bazar mall ni. Eko yang achukjaknai digi bo eko. Ba, nobar sip sip wngtongkha yang o. Nobar thanda thanda hai tongmani. Thangna muchungya hai wngtongkha. Hor swrapsa lelai thangsinai. Himani lengma hai wngtongkha. Kwba tai tose himwi thang nangjao. Kwba orange ni jora kha mani bagwi. Kisa oro mobile rok thwnglai twi swrapsa bathagwi thangsinai hinwi tongma ta. Hwnkhe nok rogo bo kisa kisa kam rok tai kabjak bwla. Hwnkhe hai hinwi ta. Kunda tham khune. Ang khai amo waisa phano se ma hapai ya kho, Bag Bazar o kha hapai kha. Hwnkhe nwng tini hapai bahai ma tongkha sakha de. O, ang ekdom shock sing thang se o jaga se hinwi amo bui kwbangma photo bujakma rok nuk bwla, ang bagwi. Pura nang news o sungjakma hai ma tongkha na? Tamo? News rok sungjakma hai. Hwnkhe bisi kok salailiya, hwnkhe thangphuru lama rogo phunukma khe phunukgana. Hwnkhe nai tongdi. Hwnkhe chwng tabuk oro kisa chicken pokora rok chana han nai tongmani. Hwnkhe chama rok nokno phunukgana. Aro tini bukung bothrai siyajagwi kwchak wng tongkha. Hwnkhe iko finally chini iko order mani phai sok paikha. Hwnkhe chwng tabuk omo chini ligina norokno kaisa taste khai phunukgani do nokni bwskango. Tomo sral bulgana ta. Chai ni gre. Tini sa thongma hai masa o. Next time te phai masa phainai. Hwnkhe ani vlog taha nogo thangwi malai sinai jo, nogo jodi thangwi nai khe malainai. Hwnkhe tabuk je yang town ni kamsa jorok tei nai. Thathok abo? Bono saka do tam nwngnai nang khanai. Hwnkhe ang to amo kisa waisa pan man nang ba kala khatta khe abo nang nai nai khe bujes pan nadin sau khe ba. Iko je ang nao amo nai rwkha bono bo. Do thoka. Amtwi rokni satta. Tabo. Hwnkhe khaya hamono khaisinai. Ang uansukmani nogo thangkha khe tei vlog khaijak glak kha hinwi, hwnkhe haiphano khaikha haino tongna kwlai hwnwi rwchapsa dol khoroksa phai tongo, hwnkhe bono chwng naisingwi tonglaio, bo bai kisa malai laina hinwi. Hwnkhe hwnkhe tamo mwnwi rwi tongkha ano, hwnkhe next day o norok bai malai laisinai. Hello guys. Hey guys. Hwnkhe tabuk ang iko lama odeng modeng ni simi no vlog start khaisinai. Hwnkhe tabuk ang Jirania bazar o thana nai tongo, tini bazar ni din ba. Hwnkhe Jirania bazar thangwi ayangni phaiwi iko khwnai rok logwi tongmaikha. Hai hinwi khwnai bai kisa rajak phainai hinwi dati no okhor phaikha. Hwnkhe Jirania bazar o norok no phunugwi mangkha, phunugwi nangkha logi dol bo kwrwi. Wngkha mane dol rok no phano mobile rom. Mobile rom. Rom rwui. Mane wngkhorok sana se rwngya wngtokha, vlog khajiya, vlog kha bole, hwnkhe khukrok koroma hai wngo ta. Okay. Hai hinwi no ko kephan kwrwi jaga o iko. La bagano phai se gola gola wngtong phai chuak kepher kahai. Hwnkhe bisi kok salai liya, phunukma phunukgano. Hwnkhe laisima bisi wng tongkha vlog rok khajiya ni bagwi. Norok bo amsa support rwliya khe bwkha tamjani hai wngtongkha tani bo. Hwnkhe bazar o iko mistri rok nai paikha, hwnkhe mistri no phunukliya. Hwnkhe iko yang bondo somoi malai tongphaikha. Tam kaisa. Bongni tok bahan paio. Thani jaga hwnkhe. Hwnkhe logi thala sini khe da. Hwnkhe oro borok manwi pai tonglaio, borok baksa thangna hwnkhe ba. Hwnkhe naising laiwi pai thalai sini lama kaisa hwnkhe ba hinwi. Hwnkhe tei alka rok pa paijano saimaya kho. Ani scooty dia. Ayang o. Hwnkhe ang tabuk oro bathakjak, Super bus molok nakha amani bagwi. Hwnkhe oro kisa manwi rok paikha khe bathakha, hwnkhe je ani dol rok iko ta Roni song ta borok bai bazar o malaimani. Hwnkhe borok hai yang bazar bisingni lama twi thangkha. Hwnkhe tamni khe ang yang phaina nango hwnwi, hwnkhe borok kisa lerjak tongkha hwnkhe ba, hwnkhe ang khwnai rokbo rajak phainani NIT o hapna nango hwnkhe ba, hwnkhe hainse kakthai hwnkhe ba do akon hwnwi borok thang paikha, hwnkhe ang tabuk iko yang naidi, hwnkhe tabuk ang tabuk khwnai rajak gana khe khwnai rajak pai norokno phunukgano nai tongdi. O ma, pura bwkha jaga kwrwi kha iko, lama odek modek ma bathak sio. Iko pocket ni mobile bahai khe jani kwlaiwi. Ma tabuk simi ya mobile khe kwlaimani kun phano wngya. Tabuk hwnkhe kuna kwlai khe bwla hwnkhe cover bo tong bwla haiphano se temper phati thangmaya. Ma bwkha tamjani hai wng thangkha. Naigira nang kho. Do tubu tuku jakya yang mobile bo kwlaima bagwi tei mwkhang kosom hai nuksio. Mwchangya tongkha le temper phati thangkha. Tamo temper swlai khe bo wnglak rang kwrwi jora rok khe tei amtwi mango. Hwnkhe jeba je khwnai rajaknani hai jeba khwnai rajagwi paigira na. Iko saichungno NIT o phai sokpaikha. Borda tongno saimaya khe miya ang borno call khai sajak. Phadi ton so khulukna hwnwi khulukjak dogan iko. Hwnkhe bisingo habailiya. Hwnkhe rajak pai norok bai malai sinai. Ma satung. Hwnkhe tabuk ang khwnai rajagwi phai paikha. Iko naidi bom hai wngkha. Hwnkhe khwnai khe bara khe rajagwi phaikha. Tamoni bagwi hinkhe agi rok se bara khe rajak kha ta tabuk kolma season phai tongkha bwla hwnkhe kolomo hwnwi no bara sa khe raina kha. Mwchaya phano sito. Sengkiri logwi tongkha. Hwnkhe ani vlog amsa jora twi nang sinai. Hwnkhe next vlog nai tongdi. Next vlog phainai datino. Hwnkhe mobile kwlaimani pura bwkha khaching khaching suwa hwnkhe ani mobile cover khulugwi naimani wngkha kisa Wngkha ta. O morom nangwi kisa kuprejakma hai wngkha ta. Kisa tamjani hai wngkha bwkha. Pura ni waisa borok bo kwlaikha paka o, hai phano aphuru kunu wngya. Bwdwi khe kwlaikha aphuru nukliya, hwnkhe tini hwnkhe kuna nangkha ta, hwnkhe kuna nangwi morom bwla hwnkhe phati thangkha kunani. Tabuk rang bo kwrwi swlainani phano. Hwnkhe next vlog ma laisinai norok bai. Tata.